Okay, ni like bagenda bavuga ati victims cyangwa se abantu bagize ubuhingaruka ati victims yaje ko sound siyo TV1 ya abagize sabone ndabashimira cyane mwakoze neza cyane nigize menya ko ari karira gushika hindukiye akandeba yaravuze ati muhungu utumye nzanamira ku maso yanje yaravuze ati muhungu utumye nzanamira ku maso yanje Bob Marley yaravuze ati bazoguza ryari kuguma bishwa bavugishwa bacu umugirizo tuhagaze ku ruhande kandi tureberera ati mutu yaravuze ati muri ico gihe ati umwe tuzohagara ku ruhande hamareberere mugihe turiko turakata kandi twica abavandimwe bacu twamenye neza kuva kera yuko hariho abantu babigenderamwo muri ico gihe haracari ibikomere ivyavuye mu guhohotera haracari ibikomere ivyavuye mu guhohotera ayo majambo yose yavuze mu gihe amaso we atarameze neza mu gihe amaso yiwe yari afise amarira ati kweri turabona bagigwaho ingaruka buri gihe ati tonka uburibwe bwinshi buri gihe ati bwikuvye kabiri ati kweri abantu bagigwaho ingaruka buri gihe ati tugigwaho ingaruka buri gihe ati tonka uburibwe bwinshi buri gihe ati kweri tugigwaho ingaruka buri gihe ati tugigwaho ingaruka buri gihe ati tonka uburibwe bwinshi buri gihe ni like bagenda bavuga ati victims ati abantu bagizweho ingaruka ati tugigwaho ingaruka buri gihe ibintu biba byabaye bibi ati kweri tugigwaho ingaruka ni like dube right mugira subscribe share na like ya Nisiyo TV1 mwagize neza cyane abagize subscribe n'abatarayikora bugira share kugira ngo tugende dutera imbere ya sana yaranjanye hanze n'ahantu hari imizabibu mu rugi y'urushengero yaranyeretse imva zari ahantu mu kibuga yaravuze ati hajya hari umugabo yagwaniye kungana ati hajya hari umuhungu yapfuye ariko arashakisha ubuzima kandi bishobora ko izo ntwari zose zapfiriye mu bubabare mu gihe turiko turakata kandi twica abavandimwe bacu twamenye kuva kera yuko hari abantu babigenderamwo muri ico gihe ati haracari ibikomere vyavuye mu guhohotera abandi ati haracari ibikomere vyavuye mu guhohotera abandi ati tugigwaho ingaruka buri gihe ati tugigwaho ingaruka buri gihe ati tonka uburibwe bwinshi buri gihe ati tugigwaho ingaruka buri gihe ati tonka uburibwe bwikuvye kabiri buri gihe